Hai guys, gue Tania. Sebelum itu gue ingin memperkenalkan diri gue dulu ya. Selamat datang di channel Tania. Ya, gue itu as orang dokter. Gue itu ingin menjadi dokter. Gue itu bercita-cita ingin menjadi dokter. Makanya sekarang gue pakai baju dokter. Oke. Jadi kalau ketemu saya hati-hati ya, Anda pasti saya suntik. Oke. Aku ingin memberikan dengan cara membuat hewan menjadi jinak seperti guguk atau kucing and kelinci. Ini rumah gue nggak jelas banget ya guys. Rumah gue itu ya begini doang, sederhana dan agak luas, cuman jelek pikiran saya itu mau begitu ya guys. Dan ini kita matahari mau terbit dan ini adalah sekitar jembatan. Oke guys, sebelum itu aku lagi bikin the vlog. Itu lagi bikin ini apa, kayak tulisan selamat datang. Jadi pada yang mau ke rumah, ada yang gitu selamat datang. Oke, daripada kelamaan, yuk kita tahu tentang tutorial cara menjinakkan hewan. Seperti kayak kuda, kucing, dan lain-lain gitu. Oke, kita buat kandangnya dulu. Telurnya kita siapin. Kalau sapi aku agak gak ngerti. Sapi kayaknya rumput dah. Bayu, kucing, kelinci, serigala, domba aku nggak ngerti. Oke, dan kita siapin makanannya dulu. Kalau kucing udah ada makanannya. Kalau serigala pastinya ya tulang. Ya kelinci pastinya wortel. Makanannya diisi. Insya Allah ini dia makan ini si sapi itu. Oke, kita bikin kandangnya dulu. Maaf ya, kandangnya agak berantakan. Ini baru 3 kandang.
dan kita harus menambahkan satu kandang lagi. Oke. Ini kita taruh sapi 2, kucing 2, and then kelinci 2 juga, and then serigala 2. Dan kita akan beri hewan makan. Serigala pasti makan ini guys. Aku nggak bisa makannya karena aku tuh kayak itu. Jadi guys, saya stopin dulu. Oke. Hai. Dia udah jinak. Kalau sudah ada jinak, ini gini guys. Ada berwarna merah. Enaknya menjinakkan guys. Dia udah dijuk, yang udah dijinakkan. Dan ini belum dijinakkan dan enggak berwarna merah. Dimakan. Oke. Ini jadi kalau kuku itu bisa ngelatih kita. Oke. Berarti kalau kita misalnya minta bunuh dia, pasti si hewan itu ingin membunuh dia. Makanya dari kandang kita nggak bisa keluar gitu. Oke, kita makan. Nah, kalau kucing menjadi berubah warna, ada misal warna orange, warna apa ya? Kalau ini tuh hanya beranak doang kayaknya, nggak berubah apa-apa, hanya makan doang. Ini tuh hanya menikah doang dan nanti punya anak. Dan tada, kelinci baby. Ini si bebek juga, ini si kucing juga. Kalau misalnya kita suruh berdiri, dia pasti akan kita beri makan biar bercinta. Oh my god. Dan inilah anak si kucing channel. Ini juga kalau misalnya kita suruh berdiri, ini kita kasih makanannya. Kalau nggak pulang itu dia daging apa aja, mau daging ayam mentah atau apa. Kucing. Kalau kucing itu udah lama guys. Kucing itu lihat-lihat. Ada yang satu disuruh duduk. Karena biasanya bercintanya itu duduk satu. Makan. Ini makan hewan sapi. Oh my god, bercinta guys. Oh my god, anak sapi. Ada domba guys, dombanya ikut-ikutan aja. Aduh, dombanya mau makan juga guys. Lapar guys. Ini si apa? Belum kenyang ya. Ayo, let's go. Lagi kejar-kejaran guys. Oh guys, dia punya anak guys.